Jotono khulumma, tini Kokborok salni wngwi, tini Kokborok sal, tini 44 salno rwgwi tini Sabroom South Divisional Level tei organize khlainai, naikolnai hwnle Ebenezer High Secondary School. O High Secondary School rok ni Thailik Twisa motor stand ni simi tini Ebenezer High Secondary School jora tini rally khlaina team motor khlaiwi, mwchangsa khlai naithothok khlaiwi tini Kokborok chini amani kok, mani kok, amani kok, chini kok, Kokborok, obono slogan no twiwi tini mwchangsa khlaiwi, rally khlaiwi, naithothok khlaiwi tini je 44, phil 44, Kokborok salni lamsokmung, muitu khlaimung, obono khlaiwi tini joto swrwngnai chwk swrwngnai rokno twiwi tini Ebenezer High Secondary School ni swrwngnai master, teacher, principal tei aro joto bororok manjagwi tini mwchangsa khlaiwi himlaiwi muitu khlailaiha. Swirok phai manjakjak tini Satchana RD Block ni BAC chairman Khwardom Tripura tei Satchana RD Block ni engineer Amit Tripura tei bo bini logi chini Ebenezer High Secondary School ni principal, teacher rok tei committee, SMC committee joto lukurok phaiwi tini mwchangsa khlaiwi Ebenezer school dress lagwi chini borokni kanmung chummung, chamung nungmung no sob muitu khlailai. Morok phale thalai kumun baka pal o Kokborok salno muitu khlaiwi tini lam botok khlai himlaiwi ono naithothok khlaiha. Naithothok khlaiwi tini bwswk rinai kasa kusum, risa kasa kotor sorwi naithothok khlai chini amani kok Kokborok, chwng sanai Kokborok o slogan no twiwi tini mwchangsa khlai tini o se Kokborok salno palailaiha. Palailaimani bisingtwi tini Sabroom Sub Divisional level, je Sabroom Sub Divisional ni obono tini rally kotor khaiwi himlai phunukha. Tini chini Satchana RD Block tei Tribal Welfare ni naikolmung tei Ebenezer High Secondary School ni naikolmung bai tini mwchangsa khlai satro satri, swrwngnai chwk joto miliwi tini naithothok khlai rally. O rally o khlaiwi joto luku, sara Tripura hayung gwnangwi birani bagwi chini Kokborok salno chwng o Tripura hasteo mangya chini kwbangma oino state o, oino desh o, oino hayungo tongmani twi tongnai chini lukurok, chini Tripurasa twi tongnai je Kokborok sanairok, omo tini kokthai, kokthaino tini Kokborok mani kok, chini simani kok. Hayung kwrwi tini, tinini sal je Kokborok sal, Kokborok je sorkarni basa hisabwi chwng manwi mela tongthok laiwi, naithothok khlaiwi tini bini logio tini swi twi laiwi, tini tama, jekhra, longai, jembai, aro bibhinno matwr, obono twi laino tini chwng slogan khlai laiwi lama lamsok laiwi tini bukhuk tei bukhuk tong, obo tei Kokborok salno muitu khlainai chwng je rally khlaimani, o rally khlaimani no. Tei jebo ani viewers rok no nai tongnai rok, nok nai tei morok phale thalai kumun baka sogwi thinai rok. Muitu khlaidi tini chini Kokborok sal aswk jora je 48 bosor, 48 years no wngkha chwng. Obono chini tabuk chini rajyo o, chini state o, chwng o chini bwsano aro tamo khlai develop, aro tamo khlai mwchang khlai naithok khlai tisai twi mano. Obono chwng muitu ma khlai lainai. Bini bagwi ang koboknai ani viewers rokno chini Kokborokno aro mwchang naithok khlai tisani bai chini kokrokno huijakno, kwmajakno, bono chwng kari tikhlaini bai chini Kokborok sal muitu khlaimani loge logeno chwng obono ma khlainai. Tani hwnwi chini Kokborokno chwng tinini o sal joraya, onyo salo bo chwng Bini bai se Kokborok salo, chwng se himlaiha. Tei stage panda, stage panda o chwng khe tongo, stage panda o khlainai. Stage panda khlainai, koklam salaiwi, quiz khlaiwi. Chini everything chwng bitorno salaiwi, chini sapai kutung bai salaiwi. Tini o panda o se hamjagwi tabuk chati khlaiwi, chwng sai rwla. Halno twiwi, tini aswk Kokborok salno twi mwchangsa khlai naithothok khlaiwi program swnamlaiwi. Nok naithok jaknai, ano aro kwbang kwbang khai share khai, like khai, comment khai sadi. Ang aro nok khai phan khai logi rwkhnai. Kokborok sal ai, aro gwnang.